tin isua nen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina chuan ne Ziaktu ti kan ngai thau don ani Mizo te thufinga chuan sunhluku nga theidang ara ngai lo ti kan neya chung ko buai de ule khotlang ta na nok a chelama thang thin te po an thla tu ten an zir lo mani kan ti thina chu kan pomdan ani tlang pui vekin arin om nima sela mishing te hi mak tak le ro pui takasiam kan ni a ring tu te hi iswa thi sen thil ti theina keima ania a oma chu iswa zara Calvary cross a khan kan trom pui ve ani chu kan Hneh tu ni na ro pui tak min mu fia tir theilo chu mel mapa tum ngarani Abraham te Davida te Shuai tu ro pui Mausia te Ralrel thiam Joshua te phena thok thin kha keimania hian a omve renga chu wangin kan chaklo na lam en lavin kan chungril chakna lalpan ada lenzia enzokin thilti theina lantir turin chanla jok tur kan ni iswa zara puithiam ten voi khat chau anlu theina mun thiang hlim bera pathian chen chilna omna daidan na puan zar chu ti thlerin alo om ta si a akinta tia awrol ngeya wang khan Hneh tu kan lo ni ta a he kan ni na hi nia kanin shiat wang ni lavin Hneh tu isuan ini minti awanga kan ni na ani Hneh tu ni tur chuan Hneh kan nei anga ya Hneh nei tur chuan Hneh tur an omanga ya chung Hneh tur kan ma omte chu harsat na ti in kan ngai thinem harsat na anga ngai lavin Hneh tu kan ni na lantir tu a ingai thinang u iswa me upo kha zol nei isaya chuan pian mang that na le mel moina reng nei lo alo ti a judami ten ro pui takanga anlo tum ve nen alandan angin kan ena mishing te na kan te awangin kan lalpa chu hain chandam tura local chu kan nol pal hlau da ange pathian faktur hian phurit kian hunte kan chunga hlim na le lom na ni alo thlen hunte kan ngak thin chen khat chuan midang te chu anwan nei ema pathian fak chu anti tur oma kan ngai fo thina pathian fak hi kan din muna zirte kan mal som dona zirte ni sela chuan polale sila pathian thu an soya wanga lung ina khung te khan an fak lawang pathianin mal asoma an din mun siam that hun an eng thol hun ngak lavin mitang kolbun anni mek lai po in an faka tang veng tu le achung kwa baptisin an om pha ta ani chu wangin mani harsat na te mani khovel te ma chon ngam zel tu le iswa nena nun hlok na zir chuak tu in fawang u lalpan thu mal som se amen